Hello and welcome back to my YouTube channel. Kecheng si kadoka ve Karbi official YouTube channel kelang arado ana pajatame nili to my hin pen ninga sam kadom na pajiriklo kardom. Karbi ang long pen nong nam kachitang klong man penkido. Karbi lam kan arjan along kachiparjan theknai abang phi ake hai pi Kiran Ingtipi alang li penang an Karbi lam kan arjan along kachiparjan pon era phi puthot non akimi Karbi lam kan arjan along alang li phan kachiparjan pon ilitum thek ponik tholongji. Labangso lam kan arjan along kachiparjan tun abang phulake nongnam kachitang klong Karbi lam kan arjan along kachiparjan nun theknai abang phu ake hai Chinthongkiri Bey phansetami ilitum thek ponik longji. Labangso lam kan arjan amen lake Ruve Apunsir. Nang litum non nilituma video konat arong pensik kelang ponik poma komen na long tok ponikra pachini ponik tha lalo te nilituma video konat na arongan si kele igloma nilitum chini ponik po labangso lunjir alam theke tok atiot ki pi lapen ki lunjir kilun abang phulake nongnam ka chetanglong karbia lunjir kilun thekna asi karjumena lunsepo se Kathar. Music ki piduna bang phulake nongnam ka chitangklong a music director abang phu aki hai amit rongpi alang like nongplar studio pen labangso lamkar arjan along mohor kini abdul mate director of photography lapen ke editing abang phulake aki hai montu crow choreography ki thanduna bang phulake aki hai Chinthongkiri Bey Labangso lamkan arjan along producer abang phulake aki hai montu crow labangso lamkan arjan setame non chiparjan ponik bomlo lapen ki ilitum ka doko bestame labangso lamkan arjan akang thim setame MAVE CINE PRODUCTION YouTube channel along setame lang ponik long da prangpo labangso lamkan arjan akang thim ilitum ka doko bestame lang ponik long da prangpo po abirta aki hai montu crow alang le official Facebook along si alang litum nang pachini pone alunjir arjing me pig lapen ke lamkan arjan setame lang eng me pig ji lasi ilitum ka doko bestame labangso lamkan arjan ke lang ponik long japan chong hong ponik ding lo na pinia video lang igmisen pulote video phan lagi sipira video phan da share ponik ra la poson tak thak video kai kita kelang ponik long wer je phan ni to channel phan kang hon pe subscribe ponik pobosi ning chi the ponik lo kado ko vistami do me thak me tang te pinia video ke ponik lo kardom